bonswa, byen bonswa, pèp Gwadloup, byen bonswa, lafanmi, byen bonswa. Zò asi, ében, Radio Tanbou, zò èvè ékip a MIR Gwadloup, Sankofa, sé émisyon an nou. Ki kalité émisyon sa yé? Ében, Sankofa, sé an émisyon, ben, pou nou rèchouké nou adan rasin an nou. Sankofa, an ka fè zò sonjé, sé on mo ki ka sòti an lang achanti, é wi, achanti, ében, ki sòti Lafrik, sa yo té ka kriyé la Côte d'Or. Ében, lé Achanti, yo té ni konsèp-lasa ki vé di viré an sous-la é chèché. É sé sa ki ka pèmèt vou dè vansé. Donk, Sankofa, sé an démach, sé an dinamik, ében, le MIR Gwadloup mèt si pyé adan radyo a zòt, Radio Tanbou, an radyo a jòdijou épi lidé a dèmen. É nou la, nou ansanm, mwen menm sé Afwa. É èvè nou la, aprémidi-la, zò ja konnèt, ében, sé ékip-la, sé èvè Frédéric, aprémidi-la. Ka ou fè, Frédéric? Ében, byen mèsi, Afwa, é ou menm. Donk, bèl bonjou pou tout oditè a Radio Tanbou. Bonjou, bonjou pou tout moun a péyi-la. Bèl gwo bo pou lé timoun é bèl, bèl gwo bo pou lé granmanman, lé granpapa, an ka pansé kè yo ka pé pozé kò a yo sé jou-lasa. Ében wi, an ka fin ti salitasyon an mwen osi, en, Frédéric, an ka salyé sé granmoun-la, sé pipiti-la, é sé moun ki adan rèlaks a yo, adan bèsèz a yo, ki pozé, ki obò laplaj oubyen ki an vwati-la. Nenpòt sa zò ka fè, dépi zò ka kouté nou, an ka voyé an bèl fòs ba zòt, an ka voyé an bèl fòs osi pou lé militan, militan asosyasyon, militan kiltirèl, militan politik, militan sendikal. Travay-la fò i fèt toupatou é nou pé pa toujou dakò, mé nou sav kè fò nou woté, ében, sitiyasyon pyé an nou adan vyé soulyé. É an ka voyé an bèl fòs ba zòt, jou a solèy, ki jòdijou, kè yo ka kriyé dimanch. An ka rèmèsyé lé zansèt ki fè kè nou sizé la ansanm, en. Salitasyon o zansèt, salitasyon a tout zansèt an nou méritan ki pòté mannèv avan nou, ki asiré yo kè sé chenn fizik-la, ében, kon zòt tann adan jénérik-la, an Kalabatola, dè Kalabatola, ében, yo pété chenn, mé avan sa nou té dé moun, avan sa nou sòti an koté, é sé sa ki lèspri a Sankofa, konprann ola nou sòti, konprann sa nou té ja fè, paskè nou menm nou sé zansèt an nou osi. Alò, ka di zòt byen bonswa tout moun, a. Good afternoon, everybody. This is Sankofa program. And this is the program, the cultural program of MIR Guadeloupe for reparation and also claiming our culture, our roots, who we are. Thank you for listening. Thank you wherever you are, family. Alò, Frédéric, ka ou fè, kijan simenn-la pasé? Ben, monchè, ben, simenn-la byen, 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 byen pasé menm. I ay tou natirèlman, san blès, san bobo, é an mennen jik jòdi. Mé mafi, nou ni chalè é kanikil an Frans. Alò, pou nou, sé chalè, é an Frans, sé kanikil. É an pé di'w, chalè an nou rèd toubònman. Mé ki diférans ou ka fè? Ben, pa sa, an ka pansé ni an diférans, piskè an ka konstaté kè yo ka pran tout dispozisyon pou kanikil an Frans, é pou nou ki ni chalè, pa ni ayen. Donk, mwen, an désidé kè pou mwen, ni an diférans ant chalè é kanikil. Piskè nou pé pa ka sibi menm biten-la, é kè pou moun pa pran dispozisyon ban nou. Alò, ou vé fè an konprann kè vyé moun an nou, yo pa soufè dè chalè a péyi-la. Bébé an nou, yo pa soufè dè chalè a péyi-la. Donk, sé pou sa, an désidé kè apati dè jòdla, an ka fè la diférans ant chalè a la Gwadloup é kanikil an Frans. Donk, kòm an Frans sé kanikil, donk yo ka pran tout dispozisyon pou moun-la yo pa soufè, é nou, kòm nou an chalè, ben, nou pé pran biten an nou an dous épi pa di ayen. Ben, nou sé moun a chalè, sé sa. Nou sé moun a chalè, moun a chalè, ben, kon yo ka di an lang an nou, yo ka fè chalè, mé yo ka viv adan chalè, a pa sa, alò? Mé an sav ou té di mwen sa, paskè tout moun ka di mwen sa. An tonbé a dé pyé adan. Ou tonbé a dé pyé adan, é an ka di'w mèsi, mé bon, di'w sa, Afwa. Éfèktivman. Nou sé moun a chalè, nou an chalè tout lajounen. An bien dakò avè sa, en, sa, Tansyon, tansyon a pawòl-la, sa pa ka pozé mwen pwoblèm. Sé biten pwoblèm ou ka di. Non, non, an vé pa sa di mwen sa. Bon, di sa. An pa fè kankan, an pa fè konsta, je fais une remarque. Je fais une remarque, je remarque. Alò, nou sé chalè. Mé bon, an di'w sa, lè ni gwo fradi an Frans, Lafrans sé fradi. Alò, yo ka pété tèt an nou tout lasent jouné ke an Frans ni fradi, ke yo ka pran dispozisyon pou fradi, alòske moun Frans sansé abityé épi fradi, piske sé fradi a yo. Donk, yo pa an dwa, sa pa an dwa jéné yo, ke yo pran dispozisyon pou nou osi, lè nou ka pran chalè. Alò, èspliké mwen poukwa lè ni fradi, sé fradi a yo, yo ja abityé é fradi a yo, yo ka pran dispozisyon pou moun a yo pa soufè épi fradi. Lè ni chalè, yo ka kriyé kanikil pou yo, yo ka pran tout dispozisyon, é nou, lè ni gwo chalè an nou osi, ki dapré mwen, menm biten ki ta yo, yo pa pran pon dispozisyon. Sa vé di ke vyé moun an nou, yo fèt adan on bwa spésyal, yo pa ka santi chalè. Timoun an nou pa ka santi chalè. Ah, sé moun solid, sé moun solid. Sé moun solid. Ras a moun solid. Wi, an pa di'w non, nou sé ras a moun solid. Sa, pa kont, an ka di sa, an ka hélé sa wo é fò. Mé bon, an di'w sa. Ès ou savé afwa ke ni dé moun ke, ben, fanmi a yo lwen dè yo, oubyen ni dé moun ki pa ni fanmi ankò, an ka palé dé granmoun an nou, en, é yo adan on kaz tout lasent jouné. Alò, imajiné'w ke sé moun-lasa adan on kaz tout lasent jouné, é plis dè 35 dégré adan on kaz. Ou ka di sé moun-lasa, yo ka pran gaz, yo mérité ni on ti dispozisyon ke an ka vwè ke yo ka pran tout kalité dispozisyon an Frans, yo ka mèt ti brim dlo, é alòske yo menm ka di, pa rapò a Covid, fò fè atansyon a éklabousi dlo, tout kalité biten, é an ka vwè yo ka enstalé ti brim, ti refwadisè, tout biten-la. Donk nou, nou pé sipòté sa bon ban nou, é yo pé pa sipòté ni chalè a yo ki ta, ni fradi a yo ki ta yo, é ni chalè. Alò, fò, kòm an ka pansé ou anvi èspliké mwen sa, alò di mwen. Palé ban mwen. Bon, ou sav, sé, mwen, an pa tèt a kolon-la, en, mé an ka kwè sé on kèsyon dè pèspèktiv. Pèspèktiv-la, sé menm pèspèktiv-la ka fè ke ni dé moun, yo sé dé imigré, é ni dé moun, yo sé dé èspatriyé. Ou konprann? Sa vé di ke nenpòt sa ki pasé, ni dé moun, yo ni dwa tini on atansyon, on atansyon, paske dè tout fason, ni on diférans dè moun ke yo ka fè, épi ni dé katégori ki fèt dépi lakolonizasyon, dépi sa nou ka kriyé lè Yovoda, ka fè zòt sonjé, Yovoda sé kisa? Yovoda sé an fonbé on lang di kontinan, é zòt ka rèmaké ke nou ka fè adan lang an nou rantré piti a piti lang ki sòti asi tè a zansèt an nou, en. Yovoda vé di, ében, Yovo sé le blanc, é da, ben, sé le crime. Donk, sé le crime du blanc, Yovoda, ki sé lakolonizasyon, ki sé lèsklavaj. É dépi sa, ében, tini dé katégori, é katégori ka fè ke, asi jénérasyon, ou pa ni dwa vwayajé kon tout moun ka vwayajé, paspò a'w pa menm jan-la. É lè ou vwè ou ka déplasé, ou sé on imigré. Larèstan, yo ni dé paspò ka pèmèt yo dè rantré tout kalité koté, mé anplis dè sa, ében, yo sé dé èspatriyé, ka fè ke ni on diférans dè imaj sa ka rèprézanté. Sé on kèsyon dè rèprézantasyon. Chalè-la, sé chalè. Sé solèy ka ban nou chalè, sé van ka vanté, sé menm van-la ka vanté. Mé ladivinité pa ka fè diférans. Pa kont, sa ki ka pasé, sé ke ni dé sosyété, sa yo pé kriyé dé sivilizasyon, ében, yo ka fè on diférans, é pèspèktiv-la, sé toujou an sans a yo. É kèsyon-la ki ka pozé la, dè kèsyon dè chalè, sa ké ay a monté, piske pi sa ké ay, wi, yo ka palé di réchofman klimatik, mé Latè li menm ay adan sik a'y, é ka ranfòsé, ében, lyannaj a'y èvè solèy, é pi sa ké ay, pi chalè ké monté, é moun ki pa tini, ében, mélanin, ében, yo ké pran gaz. Yo ké pran gaz toubònman. Mé mélanin pa vé di ou endèstriktib. Mélanin sé on konstitisyon a kò nou, dispozisyon divin ki ka pèmèt nou dè kapté énèji, chalè. Mé sé amizi Anni gadé sé granmoun-la, yo té kay an jaden gran bonnè maten, lè ou vwè ou tann 10 è, 10 è édmi, yo pa anba solèy ankò. Ou pé ké mété'w doubout anba solèy midi. É tini jou sa omwen 3 zè édmi, ou pa ka viré an jaden a'w, menm si ou ni pou wozé, tousa, ou pa ka fè sa. Paskè solèy-la, aprézan, i ka bay on chalè ka halé énèji. É sé konsa lézansèt té ka èspliké'y. Aprézan, an ka kwè fondamantalman, nou, antanke jénérasyon, nou tini a èspliké pi plis, dékatyé pi plis sa sa ka rèprézanté, sik-lasa. É lè ou vwè ou konprann sa sa ka rèprézanté, enben, ki dispozisyon ou ka pran, mé a pa pou on tan, mé sé a vi. Ki dispozisyon ou ka pran adan konstriksyon a kaz a'w, sa vé di lachitèkti. Ki dispozisyon ou ka pran alantou a kaz a'w, paskè sa fondamantal, lè ou vwè nou ka koupé tout pyébwa alantou a kaz an nou, sé pyébwa ka ban nou fréchè, lonbraj, sé pyébwa ka kapté on ti lélé a van é ka fè'y pasé, ka fè'y dousiné asi figi an nou, asi kò an nou. Sé pyébwa ka fè travay-lasa, ka lagé oksijèn, ka nétwayé, pwòpté lè-la. É ni dé pyébwa, èspésyalman koko, koko ka lagé toubònman fréchè, zanmann ka lagé toubònman fréchè. Mé èskè nou konnèt tousa? Èskè nou ka métrizé tousa? Èskè nou menm nou pa ka anni détwi sa ki alantou a kaz an nou? É lè ou vwè nou ka rèsté, enben, adan batiman, difikilté-la sé kisa? Èskè an dispozisyon kè nou ka viv, nou ka rèsté toutan adan kaz-la? É si nou ka rèsté an kaz-la, ka ki ni pou fè? Ka ki ni pou fè, ègzaktèman. Ègzaktèman. An kèsyon dè jan ou ka ranjé kaz a'w, kantité mèb ou ka mété an kaz-la pou lè sikilé, èskè ou ka ouvè kaz-la pou lè rantré douvan, pou i sòti dèyè, finèt, èskè ou ni limyè ka rantré, tousa ka jwé. Toutafè. Paskè èvè chalè-lasa, nou tini moustik kon ponp. Ah, pou sa. Moustik kon ponp. Yo palé nou dè Covid, dè kò plen, tout kalité, mé tini ladeng, ladeng. Tini chikungunya aprézan osi, en, sa aprézan sé adan patrimwàn a galéryen an nou. É yo mété osi Zika. Yo mété osi Zika. Donk, fò nou fè atansyon a sé moustik-la, é ka ki ni pou fè tradisyonèlman, ka lézansèt té ka fè, é ka nou pé fè, kijan nou pé, jistèman, voyé sa pi lwen. Paskè sa lézansèt té ka fè, té ka sèvi, wi. Mé yo ja mété simé tèlman chimik ki fè kè lézensèk, zannimo, yo ka trapé on rézistans é ki ka fè kè nou, aprézan, si nou vé pa pran gaz anba sa, enben, fò nou twouvé dé solisyon. Dé solisyon, toutafè. É ki pa kay, jistèman, enben, rantré adan on biten ki kay ranfòsé yo ankò. Paskè pi nou ké limé difé si yo, pi yo ké ni a ranfòsé yo, pi yo ké rèd a détwi. Sé l'adaptation de la nature. Toutafè. Donk, chalè, ki chalè, ki kanikil, pou mwen, sé on kèsyon dè pèspèktiv. Ou ka vwè, é èskè nou kapab dè viv èvè, ben, éléman an nou, fonksyònman an nou? Pa ègzanp, an tan-lasa, ben, nou pa té dwé ka twouvé nou ka brilé gazòl pou ni élèktrisité. Piskè kantité chalè ki ni. Sé jou-lasa ni sa. Ou ka vwè, tousa sé tini an sékans dè kijan ou ka viv chalè-lasa. É si ou ka pran on pèspèktiv a kanikil, ou ka sibi biten-la. La kanikil, sé on soufrans. Sé on soufrans. Sé on plérans kè ou ka mèt an plas é ki sé on réyaksyon kè, ben, ou pé ni, sé o myé, ben, Loksidan, sé klimatizé toupatou, en. Mé klimatizé toupatou ka fè kè ou ka brilé plis gazòl é ki ka fè kè ké fè toujou pli cho. Piskè si ni 10 000, 20 000, 30 000 klimatizè ka lagé chalè déwò, afòs sa ka ni an sékans. Toutafè. Toutafè. Alò, donk, anfen, sa, anfen, mwen, sa an pé di pa rapò a chalè-la kè nou ka pran la, paskè sé vré, dépi kèk tan, ben, chalè-la rèd, rèd, en, sé dépi 30 dégré, sé ka fè vrèman cho. Ben, sitou pou lé granmoun an nou, en. Sé vré, si yo adan on kaz, ben, kaz an siman, ben, lè ou vwè 10 è, ben, si yo pé bésé oubyen fèmé finèt a yo pou anpéché, lè ou tann 11 è midi, kè kè gwo, gwo chalè-la antré, en. Paskè sé vré kè lè ou an siman, ben, chalè-la ka vin konyé si pli fò anlè'w. Donk, fò yo pran dé dispozisyon pa rapò a sa, en. Donk, sé lè ou vwè anlè koté 10 è, ben, sé fèmé tibwen finèt pou gwo chalè-la pa antré. Fò yo bwè, ben, tibwen titak, titak, pli souvan. Pa bwè on sèl kou, on gran tenbal, paskè nou sav trè byen kè, ben, lé granmoun, yo ka bwè mwens, yo ka jis oubliyé bwè souvantfwa. Mé sé titak toulé jou é souvan pou rafréchi yo épi lésé finèt a yo fèmé, arivé on lè pou yo pé pran tibwen fréchè. An ka pansé sa ké soulajé dé ou twa. Donk sé a nou aprézan de fè sa i fo, ében, pou soulajé nou épi soulajé granmoun an nou épi timoun an nou osi, en. Pou nou pa enki atann kouri achté dé souvan vantilatè ki byen souvan, ben, i pa brasé pon è fré ba'w, sé è cho i ka ba'w. É bon, ben, nou sav kè dépi i ka ba'w lè cho, ben, i pa sèvi a gran choz. Donk, sé a nou dè pran dispozisyon, ben, kè pou nou, nou pa soufè an sa, é kè pou moun an nou ki alantou, ki anliwondaj an nou, ben, pa pran twòp gaz osi an sa. Donk, vwala, donk, an té ka tyenn a mèt sa douvan, paskè sa ka on jan fè an ri, paskè an ka di, ou ni lenprésyon kè chalè, ben, sé enki pou moun ki lòt koté, kè, ben, nou, nou adan on péyi a chalè, donk nou an dwa soufè avè'y, é kon ka di, sé chalè an nou, donk nou ja abityé avè'y. Mé sa fò nou, kon di, sa fò nou rèmaké, di kè chalè aprézan pi rèd. Pi rèd paskè nou ni on pwoblèm dè polisyon ki vrèman pli aksantyé. Donk, lè ou ka pran chalè-la jòdla, ben, sé vrèman on bon chalè ki ka menm souvantfwa, ki ka ba'w on lenprésyon kè po a'w ka pran difé. Donk, sé a nou dè pran dispozisyon pou mèt nou an pwotèksyon. Aché, aché, Frédéric. É rèstan a simenn a'w, i byen pasé, en? Wi, rèstan a simenn an mwen byen, byen, byen pasé, en. Alò, an ké mandé'w avan, an ké déja bay on ti son si sa an kay palé la, mé si ou pé voyé on mòso mizik, mé an kay palé dè jénès an nou. Sé vré. Jénès an nou, paskè yo ka fè an plézi sé jou-lasa. Ében, tjenbé sa, Frédéric. Nou ka kouté on mòso, ou ja konnèt, nou ja konnèt biten-la. Nou pa fè ayen san nou mété an lòd é nou ka salyé la divinité, le messager suprême, Échou. Échou! Tani bòdè Échou. Tani bòdè baba. Échou, stand up God. Ni bòdè. Échou Odara. Échou Olona. Échou. Make it possible, Échou. Great messenger. Intervene for us, Échou. Baba wa. Baba mi. Échou. Wa Échou, wa, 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 wa Échou. Échou! Échou, salitasyon a Échou, Échou Lègba, ki sé, ében, mésajé, nou ja abityé a di sa, Frédéric, nou ja abityé, lafanmi. Nou ka salyé prensip diven la, ki sé mésajé la, ében, ki ka pèmèt nou kominiké, ke nou ka rèspèkté, paske nou konnèt ke gratitid fondamantal adan sa nou ka fè. Nou ka rèmèsyé Échou Lègba, ében, de transmèt mésaj an nou ba lapopilasyon, mé osi ba lézansèt, é ke nou menm, yo touché konsyans an nou pi plis ankò. Nou ka di mèsi, Échou, sé té salitasyon a Échou, Échou Lègba, pa Ella Handel, é ki ka fè on bèl travay avè tanbou, tanbou yorouba, ke yo ka kriyé doundoun. Alò, Frédéric, nou ka balansé. Wi, wi, nou ka balansé. Ou bay on ti son avan mizik-la, avan ke nou salyé Échou, palé de zafè a lajénès la. Wi, lajénès, lajénès. Wi. Mé atann, atann. Nou ké palé de sa dan dé, twa ti ségonn. Mé atann, kò'w présé konsa. Fò nou bay on ti pawòl si sa. Wi. Ou savé ke, ou ka vwè ke moun Matinik, moun Giyàn, dépi kèk tan, yo ka lévé o gawoulé, yo ka débouloné stati, yo ka débatizé lari, en. É an ka tann onlo moun ka di, a wi, moun Gwadloup pa fè ayen, sé moun Matinik ki ka fè, é ke poukwa moun Gwadloup pa fè, yo ka atann ke sé moun ki fè ba yo, tout bit, tout bit. Donk, mwen, an anvi di lé moun ki ka pansé konsa, fò pa nou rantré adan on polémik konsa, on zizani, nou ka rantré adan jé a yo. Ében, paske chak moun ka fè biten a yo an tan a yo, an fason a yo. Pétèt ke moun Matinik, moun Giyàn désidé ke sé aprézan ke fò yo fè sa yo ni a fè. Mé sa vé pa di ke moun Gwadloup pé ké fè sa yo ni a fè. Mé lè nou ka rantré adan dé polémik, dé ti gègè konsa, Matinik, Gwadloup, Giyàn, nou ka fè jé a lòt-la. É nou ka ba yo fòs si nou. Ében, mé jistèman, Frédéric, sé la ke fò apiyé, fè nou konprann kisa, kijan ou ka di nou ka fè jé a lòt-la. Kijan ou ka fè sa? Wi, paske ou sav, lè ou ka fè moun vwè ke, a, mwen vwè, mi, ben, lé dé la, zòt ka di zòt ansanm, mi lé dé la, yo ka lévé é o gawoulé, zòt pa fè ayen. Ben, yo ka fè kwè adan tèt a'w, vou ki ka fè, sé paske lézòt pa anvi suiv zòt, é ke yo sé dé lach, ke sa yo ka fè la, sa pé ké sèvi ayen, paske sé yo sèlman ki douvan, sé yo ki ka fè, alòske pon moun pa fè dòt ki yo. Donk sa ka sèvi yo, sa ka sèvi yo paske yo ka mèt zizani antrè nou menm, alòske nou sé dé menm moun. Wi. Ki Matinik, ki Gwadloup, ki Giyàn, nou sé menm moun. Donk, fò pa nou pran sa, mèt sa an tèt an nou, é ke nou di ke nou pa fè paske nou pa anvi fè, ke paske nou sé dé lach, paske nou toujou ka atann ke sé moun ki fè. Chak moun ka fè zafè a yo, an tan a yo. É lè jou ké rivé, pétèt, en, lè jou ké rivé, ke lé twa péyi, yo ké doubout ansanm. Ben, mé lè-la poko la. Sé yo ki pati douvan, kan souvantfwa, nou pati douvan. É apré, yo rantré adan kadans. Mé fò pa nou arété nou si, ben, sé yo ki douvan, sé yo ki ka fè, é ke nou, nou pa fè ayen. Paske lè nou ka pansé konsa, lè nou ka réyaji konsa, nou ka ba yo fòs a mèt ti zizani é ti gè antrè Matinik, Gwadloup, Giyàn. É fò pa sa fèt. Donk, chak biten ka fèt an tan a yo. É chak moun ka fè biten a yo an sans a yo. Donk, ben, pétèt ke sa nou ka fè pa vizib, mé sa vé pa di ke ayen pa fèt. É yo ka di chak kochon ni sanmdi. Egzaktéman. Bon. Egzaktéman. É, bon, é ben, imajiné'w ke lé twa ka mèt an wout. Ou pa santi ke Lafrans ké kouri fou, alò. Kijan nou ka ménajé sé moun-la, alò? Mé an pran tan. An pran tan. Wi. Donk, fò pa nou antré adan dé polémik konsa, ke nou ka fè, tala pa fè, Matinik, non, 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 nou sé menm moun-la. Moun Gwadloup, sé moun Matinik, sé moun Giyàn, nou sé menm moun-la. Mé kon ou santi di, chak kochon ni sanmdi a yo. Fo pa nou ay pi vit ki lamizik, fo pa nou pi présé. Tout biten ka fèt an tan a'y. Achi, achi. Pou mwen, sa té trè enpòtan dè di sa, paskè an ka tann anlo moun ka pran dé pozisyon ki, dapré mwen, ki ka désèvi nou épi ki ka ba lòt-la fòs si nou. Donk, fò nou arété sa, épi fò nou pran tan sizé. Sizé é réfléchi jistèman, é gadé vwè sa lézòt ka fè, é gadé vwè sa nou menm ka fè. Paskè, Frédéric, zafè a chanjé non, débouloné osi estati, sa ka fèt osi o kontinan, en. Sa ka fèt o kontinan, enpé enpé ja débouloné. Bon, yo ka palé dé kolon blan, mé yo ka woté menm lé moun kon Gandhi o Ghana, a Gorée té tini, ben, sa té fè gwo dézòd, té ni la place de l'Europe, ki té nonmé dènyèman, lanné pasé. Lanné pasé, lanné pasé, mè-la té, ben, nonmé on plas, place de l'Europe a Gorée, an Afrik, é i débatizé'y osi on fwa, on fwa, èvè tou sa ki pasé la, dépi nou ka rimonté a George Floyd, en, dépi boulvès-la ki koumansé, menm avan, paskè prèmyé gran biten lélé ki koumansé, an ka kwè sé èvè zafè a Schœlcher ki fèt Matinik. É dépi sa, ében, sa monté crescendo, mé fò nou osi sonjé kan adan ti péyi Matinik, tini osi menm on komin an non a Schœlcher, sé komin a linivèsité-la. É bon, sé nou ké tann anlo biten. É sirtou fò pa nou tonbé pou sa ki pa yé, paskè nou ké tann dé moun ki ka tyen dé diskou ke c'est le cours de l'histoire, sé listwa ki konsa, fò nou aksèpté istwa an nou, nou pé pa rèjèté konsa on pati a listwa é chwazi. Bon, sé sa. Fò nou byen konprann ke sa nou ka kriyé listwa, sé on kréyasyon imèn. Kréyasyon imèn. É pa ni pon pèp, pon sivilizasyon ki ka chwazi dè rèsté adan on soufrans, on twomatizm. Ki vé di ke menm lé trèt fransé, trèt a la kòz fransèz, yo pa ka mété lari an non a yo. Dakò, ou pa ka vwè lari an non dè Pétain. É sé té on jénéral kanmenm. Ni dé biten ke nou pé pa mandé on pèp dè aksèpté. Tout à fait. É sirtou moun ki ka pran on pasaj isidan, menm si sé 4 an, menm si sé 10 an, menm si sé 20 lanné, sonjé ke zò ka pran on pasaj isidan, é ke ni dé moun, ni 300 lanné san a yo enstalé isidan. Ni plis ki sa ankò, ni sa ki ni plis ki sa ankò, paskè lé natif natal Kalinago, ni san a yo toujou isidan. Donk, sa klè ke sa difisil dè mandé on pèp ki pa jen ni imilité dè tini konyéla, mé fò konprann ke nou rantré adan on faz otila ayen pé ké menm biten. É sé swa nou ka chwazi, nou ki ka rèsté adan sé lilèt-la, dè òganizé nou an jan é an sans an nou, swa nou ka sibi, swa nou ka sibi. Mé dè tout lé fason, sa klè ke tan a kalabato-la, lontan i ja fin. I ja fin. Mé fò nou sòti osi an kalabato mantal-la, é pa kwè ke nou fèt an kalabato. Paskè nenpòt sa ke yo pé di nou, mépri ke yo pé ban nou, ke jòdi jou yo ka di, wi, nou mété zòt anba chenn, et cetera. Mé fò pa nou rèsté adan mépri-lasa, paskè, an réyalité, moun-la ki méprizab, sé moun-la ki mété lòt-la anba chenn. Sé sa-la ki fè soufè la, ki pou. Vwala, sé sa. É fò nou byen, byen, byen rantré sa an tèt an nou, a nivo a ki diskisyon sé moun-la ka lansé, ki jan yo ka òganizé, é ki konsèpsyon yo ka mété douvan, yo ka mété si pyé pou nou pa adan la réyaksyon. É ou palé dè réflèksyon, sa fondamantal, nou toujou di, sa fondamantal dè ni on réflèksyon é dè savé ki dirèksyon ou ka pran. Moun ki li L'Art de la guerre, sé biten-lasa, zò sav ke ayen pa ka fèt san ni an réflèksyon é gadé dékatman a moun-la ki anfas èvè'w la é ki désidé kè li sé lènmi a'w. Vwala. Sé sa nou té ni a di, en, Frédéric? Wi, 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 wi. Donk, sé jis pou fè moun tann épi konprann kè fo pa yo anki bouré, fo pran tan é pran laréflèksyon é gadé ka ki douvan a'w réyèlman. Ében, Frédéric, nou ka pasé a an dòt nivo. Ou té palé nou dè Jénès Gwadloup, sé sa? Wi, wi, wi. Ben, yo ka fè an plézi sé jou-lasa. Kontan dè yo. Paskè, padavwa kè souvantfwa, yo toujou ka mèt douvan séla ki ka volé la, séla ki ka dwogé la. Paskè sa ka aranjé yo dè mèt an ti minorité ki ka fè bétiz douvan. Sa ka aranjé yo dè fè fokis si yo. Paskè konsa, yo ka véyikilé dé lidé ki sé ta yo, kè yo ka vin an souvren, é an sovè, ben, pou édé nou, pou nou pé rèpran sans an nou. Paskè si yo pa la, ben, nou pa ayen. Ben, sé jou-lasa, ében, an ka gadé anlo tou sa ki rézo sosyo, en. É an ka vwè kè jenn an nou, ben, yo trè aktif. É yo ka pran pozisyon. Yo ka pozé yo kèsyon. Yo ka pran lapawòl si divini a yo, si divini a péyi a yo. Paskè yo pa ka konprann poukwa yo ka viv dé sitiyasyon pou yo ki pa dwèt èt. Donk, lè an ka gadé tout vidéo asi rézo sosyo, ben, lé jenn, yo ka palé paskè sitiyasyon a yo, sa ka déranjé yo, yo menm. Sitiyasyon a péyi a yo ka déranjé yo, sitiyasyon a lézòt ki an lari, yo pa ka konprann poukwa sa ka fèt. É yo ka pozé yo anlo, anlo, anlo kèsyon. Paskè yo anvi chanjman, yo anvi pran plas, yo anvi èt aktè a péyi-la. É kè fè, ben, kè tèt an nou lévé tibwen. É yo anvi, ben, pran plas. É sa, sa ka fè an plézi toubònman. Paskè yo two enmen apiyé si séla ki an lari-la, ki ka fè bétiz, ki ka... Mé fo yo sav kè si ni an grann majorité dè jénès an nou ki ka pòté anlo laréflèksyon. É sé jou-lasa, ében, anlo ka fè wouchèch pou yo pé sav, pou yo pé konnèt istwa a yo, pou yo pé konnèt réyèlman ka ki pasé. É an ka asiré yo, lè yo konnèt istwa-la, yo ka pran dé pozisyon. Yo ka pran dé pozisyon, é an ka twouvé sa trè, trè bèl. Paskè sa, sé dé biten ki pa té ka fèt konsa. Mé la, sé jou-lasa, sé konsi kè yo lib. Yo lib é yo ka pansé yo ni dwa, é éfèktivman, en, yo ni dwa fè sa. Di fò sa yo ka pansé é sa yo anvi. É fo pa nou oubliyé kè fòs a an péyi, sé jénès a'y. É dépi lajénès ka pozé kèsyon, dépi lajénès ka pran pozisyon, nou sèten kè nou oblijé ay douvan. Ében, sa bèl sa ou ka di la, Frédéric, en. Sa bèl sa ou ka di la. É fondamantalman, an ka pansé sitiyasyon nou adan'y la ka fè kè nou suiv menm stil a loksidan, èvè an opozisyon a lajénès é lézansyen. É si nou rèchouké nou adan sa ki, lè vwè nou adan dimansyon sankofa an nou, sé sa ki vé di viré chèché konprann. Nou ja palé, en, de l'arbre à palabres, nou ja palé de konsèp ki ka fè kè Afriken enmé bokanté, lyanné èvè tout moun ki adan sosyété. Nou pa ka lésé moun akoté. Pa ni pon moun ki aprann nou kèsyon a la démokrasi, menm si sa pa ka vrèman ègzisté adan sa yo ka kriyé sosyété, sivilizasyon oksidantal. Alòskè nou abityé aksèpté, menm si tini on pli piti, kè i ni on pozisyon, kè i tini on avi, é kè pou sosyété-la avansé, fò nou aprann kouté'y osi. É an ka kwè ke plis nou ké rantré adan sans kiltirèl an nou ki sé tala, plis sa ké posib ke granmoun é pi jenn moun vini ka travay ansanm. Ansanm, wi. É sa fondamantal, paske si lajénès tini énèji, tini détèminasyon, tini volonté, i tini osi on kèsyon de lèspwa. Lèspwa fondamantal, paske lè ou vwè ou ka kwè toujou, ou tini on asirans ke dèmen ké toujou pi bèl, é ou ka woulé pou dèmen, ou ka ni on balan ki pa ni limit. Mé limit-lasa osi, fò i ni gidans a lèspéryans. É lèspéryans-la, sé zansyen ki ni klé a'y. An pa ka palé de chivé blan, en, an ka palé dé zansyen. Moun ki pozisyoné yo adan choukaj kiltirèl, on choukaj a sajès, sajès, mé sé syans an nou. Sé syans a kijan fanmi an nou, nenpòt sa ki rivé, yo chèché répons a difikilté ke yo travèsé. É kijan yo mèt sa an sans a yo, an fòm, pou sa vini on kilti, on jan pou viv. É an ka kwè ke sa fondamantal ke, ben, pou ke nou pran on dòt dinamik, ke lé zansyen, kon lajénès, rivé lyanné é sòti adan vizyon oksidantal-la, otila tini on konpétisyon antrè yo, ke yonn ka anpéché lòt é kontribiyé oubyen pòté sa i tini a pòté, paske yo toulédé oblijé fò tini ki lajénès, ki lé granmoun pou on péyi friktifyé épi avansé. Toutafè, toutafè. Mé an ka pansé ke dépi kèk tan, éfèktivman, an ka pansé ke pozisyon-lasa, réfleksyon-lasa ka mèt an plas. Paske ou ka jwenn onlo jenn ki kay oti lé zansyen ki ja mennen dé lit, ki ja viv dé èkspéryans, pou yo pé kouté yo palé, pou yo pé tann yo palé. Donk, an ka pansé ke mouvman-lasa, i antren de mété an plas. É apati di moman ke lé jenn, kon ou sòti di, lé jenn é lé zansyen ka mèt yo ansanm, ben sa sèten sé on bon gazòl pou péyi-la. Paske fò nou ni lé dé. Fò nou ni démaraj-la, wi. Mé fò nou ni boutay, boutay ki sé fen-la. É sé lé dé ki bay yonn. Alò, sé pou sa an ka di'w, sé jou-lasa, an trè kontan, lè sa ka rivé mwen gadé tout rézo sosyo ki ni, épi an ka vwè dé jenn ka pran pozisyon, yo ka pozé yo kèsyon, poukwa yo oblijé pati fè étid, poukwa lè yo rètouné, ben, yo pa twouvé on travay, poukwa sé dé sèten moun é toujou lé menm ki ka twouvé travay, alòske yo ni otan, si plis, èkspéryans ki yo. Anfen, sé onlo ti kèsyon konsa ki ka fè ke yo anvi pran plas a yo. É ou ka jis tann dé jenn ki ka di, wi, yo paré pou lendépandans a péyi-la, pou péyi-la chanjé, paske il est temps ke péyi-la pran dòt dirèksyon. Paske sa i ka fèt andidan a'y, paske yo kay chèché, yo ka twouvé ke an nannan a péyi-la, ni on biten ki pa kay. Ni on biten ki pa ka fonksyoné. É sé pou sa sa ka fè an plézi dè tann yo palé. É sa ka ban konfyans é an ka di, ben, yo ja paré. Yo ja paré a pran plas. Donk, fò nou lyanné lé dé pou nou pé rivé a bout. É nou pa lwen. Nou pa lwen. Nou ké rivé. Nou ka kouté on ti mòso mizik, Frédéric. Tout à fait. Dakò. Ében, nou ka déwoulé jistèman on mòso mizik. É nou ka rèvin adan on ti moman. Kouté sa, ti wè. Yeah. Gwada. É sé lanmou nou ni pou bay, love a bay. Sé lanmou nou ni pou bay. An Gwada. Gwadloup an nou fyè, Matinik an nou fyè, Giyàn an nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect dam zanmi mizisyen, an Gwad an nou fyè, Matinik an nou fyè, Giyàn an nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect West Indies, wi, sé, an ké toujou enmé péyi an mwen, paskè sé la mwen ka santi mwen byen. Dépi ou tann palé Gwada, sé lapanik, yenki mové kritik, toujou ni politik pou nou pa rété otantik, sa ki vé monté pi wo. Menm lè yo an géto, yo ka lévé tou. Mwen ki grandi an Zayon, an pòté ganm, pa rété an kabann, menm épi dé vèn an pa jan ka fann. An Gwad an nou fyè, Matinik an nou fyè, Giyàn an nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect dam zanmi mizisyen, an Gwad an nou fyè, Matinik an nou fyè, Giyàn an nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect West Indies, wi, sé. Manman Gwadloup fò, ni fòs a 10 fanm. Mizè ay pa ka fè dézòd, manman Gwadloup fyè. Pa ka pléré, pi véré tou, véré pran fò, priyè. Sé rèsté rèd ki rèd, nou pa travay ansanm, pétèt paskè nou ka sanm twòp. Nou wè nou san rézon, pa la pou mwen vé sali lòt. Lévé timoun an nou pou i pa jalou ta lézòt. Rèspèkté nou avan nou chèché rèspè a lézòt. An Gwad an nou fyè, Matinik an nou fyè, Giyàn an nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect dam zanmi mizisyen, an Gwad an nou fyè, Matinik an nou fyè, Giyàn an nou fyè, Réyinyon nou fyè, toujou rété solid menm si nou ka pran fè. Respect West Indies, wi, sé. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay. Woyo. Konsidéré sa nou yé, nou la ka réprézanté. Woyo. Nou pé ké janmé lagé, nou ka kenbé. Woyo. Si chimen-an pavé, ou pé sèten nou pavé. Woyo. Nou pé ké janmé lagé, nou ka kenbé. Nou fyè. Matinik an nou fyè. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay love la. Kazi mwen ni pou bay love la. Sé lanmou nou ni pou bay. Ében, nou viré adan Sankofa, sé té Loïc Anboulé ki té ka montré nou an ki jan nou fyè, a ki nivo fyèté an nou yé. I palé dè Matinik, Gwadloup, Giyàn, Réyinyon, mé anvi di kè nou pa limité a la yo ka palé fransé, en. Nou ni fanmi prèsk tout koté, Lamérik, nou ni fanmi osi an Afrik, nou ni fanmi Loséan Endyen, é nou pa pè di kè nou menm, nou tout fyè. Afriken, pèp afriken fyè, yo toujou mété dinité on valè enpòtan, on valè enpòtan douvan. É sé konsa gran nou toujou aprann nou kè dinité sé sa ki pi enpòtan adan vi a on nonm é on fanm. É sé sa ki fyèté-la, ki ka bay fyèté-la. Alò, mèsi a on atis kon Loïc Kamboulé, ki sé on jenn moun, en, on jenn moun é ki ka pòté bon mésaj avè mizik a'y, é sa toujou bèl dè pasé dé mizik konsa. Toutafè, dé mizik ki ka ba'w anvi kouté'y, é dé mizik ki ka ba'w osi an menm tan anvi pòté larèflèksyon é pran dé pozisyon. Paskè ou pé pa pa fyè, paskè ou savé trè byen, ou toujou té on pèp fyè. Ou toujou té moun ki ni fyèté, ki moun ki fò. Donk, on pran on tan, menm si sa té disparèt, mé i vé di tou senpleman, wi, ben, i disparèt on tan, mé aprézan, i tan pou i pé rèvin é kè ou rèpran fòs a'w. Donk sé vré kè, ben, sé dé bèl mòso mizik konsa ki ka ba'w anvi kouté yo, en, pou pé ay pi lwen. É an ka pansé kè, ben, jénès an nou osi, yo ka kouté kon mwen menm, an ka kouté, an ka pran plézi pou an pé kouté. É sa osi pou nou di, sé vré kè tou sa pé fèt osi, sé paskè nou tout ki aprézan, ki aktyèlman la, ben, nou ni aksè a enfòmasyon. É pli sa kay, pli nou ka dékouvè enfòmasyon, é pli nou ka aprann dé biten kè yo pa té vé nou aprann avan, yo pa té vé nou sav avan, yo pa té vé di nou. Ben, an fen dè kont, yo ka rann yo kont kè, ben, nou ka dékouvè'y, paskè nou ka pran tan pou nou pé ay fè rèchèch. Lajénès ka pran tan pou yo pé chèché. É sé pou sa, ni dé ou twa ki ka di osi kè, ben, istwa dè Frans la pa ta yo. Listwa dè Frans, sé istwa dè Frans a yo, mé kè nou ni on istwa ki sé tan nou, paskè nou sé dé moun é nou toujou té dé moun. Donk, istwa dè Frans pé pa sé istwa an nou. Donk, sé sa ki ka fè kè jòdi jou, ben, anlo, anlo, anlo ka pran pozisyon é anlo ka pran fòs. Aché, Frédéric, aché, mèsi. Mèsi, sé vré, fò nou rantré pi plis, san konplèks, en, san jennen nou, dè kwè kè pas davwa nou ka palé dè listwa nou, dè la nou sòti, ében, nou ka jennen lézòt. Si ni santiman-lasa, si ni kèsyon-lasa, sé kè lézòt té ka viv asi, ében, agoni an nou, asi loubli kè yo mété andidan an nou, kè listwa mété andidan an nou, é sa pa natirèl. Sa pa natirèl, nou ja débat tibwen dè sa. Natirèl, lè ou vwè nou ka di natirèl, sé sa ladivinité siprèm mété la ban nou. É ladivinité siprèm ban nou, ében, on tèt. I ban nou kapasité a chwazi ki lòm vin kriyé lalibèté. É i ban nou osi, ében, kapasité a kréyé, kapasité a imajiné, é tini on vizyon a pwojté. É sé konsa, nenpòt sa kè nou ka pé tini antan kè matéryèl, ében, sé davwa on nonm oubyen on fanm imajiné, konstwi an tèt a'y avan, é apré sa, i bay kò, i bay vi, i chèché kisa pou i sèvi pou i pé bay vi. É sé konsa, ében, tou sa ki alantou an nou ka ègzisté. Donk, fò pa nou pè dè té ké di kè nou sé dé lèspri ki ni kapasité a kréyé. É antan kè lèspri ki ni kapasité a kréyé, ében, fò nou kiltivé sa. É fò pa nou kité pon moun mété yo asi chimen an nou an sans-lasa. Davwa, ében, moun Gwadloup pa janmen, pèp ki Gwadloup, é èspésyalman afriken, pa janmen chèché a baré chimen a lézòt. Donk, sa vé di kè nou pa janmen mérité sa kè yo fè nou sa. É si sa ki vin baré chimen a lézòt pa ni pon santiman dè di kè yo ka règrèt, ében, mé nou, fò pa nou jennen nou é fò pa nou rèsté adan règrè. Fò pa nou wont non pli, piskè si ou ka pran tan pou réfléchi, si ou ka pran tan pou gadé, istwa an nou sé on bèl istwa, en. Si ou ka pran tan pou réyèlman gadé, pran tan sizé gadé, istwa an nou bèl. É sé lézòt ki fè'y dè sa, ki rann li sa i yé la. Mé istwa an nou bèl, é istwa an nou toujou bèl. Donk, pa ni pon rézon kè, ben, nou wont li, en. Alò, jistèman, lè ou vwè ou ka di sa, Frédéric, é pétèt sé la kè nou kay rantré, nou pé rantré adan konfizyon, lè ou vwè nou ka di kè listwa an nou bèl, sé listwa pou on pèp, sé moman-la kè li menm an konsyans a'y, i òganizé èspéryans kè i tini, i ba'y on sans, é i désidé kè i ka tchenbé sa ki pli fondamantal adan èspéryans-lasa antan kè nasyon. É tini, ében, èspésyalman dé tan ki fondamantal pou on nasyon, sé tan kè i vin désidé kè i sé on nasyon, sé tan ki pran konsyans kè i tini on chimen ki spésyal ki ta'y, é kè i tini on jan i ka viv ki nou vin ka kriyé la kilti. Épi, ében, kilti-lasa ka déwoulé adan èspéryans, é listwa, sa jòdijou nou ka kriyé listwa, ében, sé tou sa kè nou té pé rètyenn dè èspéryans-lasa. É jistèman, listwa pé pa vini, ében, volonté a lézòt kè yo ka enpozé dòt nasyon. Sa sé listwa, listwa kolonyal, pa ègzanp, sé pa listwa an nou. Kolon-la vini kidnapé fanmi an nou. Mé volonté an nou, antan kè pèp é nasyon, pa angajé adan listwa kolonyal. Sèl jan i té angajé, sé angajé a chèché chimen é vwa a la libèté. An ki jan nou ka pété chenn, an ki jan nou ka rouvin, roupran doubout an nou é réabilité sa nou yé. É sé an sans-lasa kè nou la aprémidi-la, Frédéric, en. É ni lòt ékip-la, èvè Pascal é Marie, ki ka dévlopé dé tématik. Lidé-la, sé pa yenki nou ki ka palé pou zanni di wi, sé sa yo ka di ki vré, non. Lidé-la, sé kè nou adan dinamik Sankofa, sé pou kè zò menm, adan laliwondaj a zòt, adan fanmi a zòt, zò pran tan bokanté, é kè zò pozé zòt kèsyon, é kè zò fè kon nou menm, nou ka chèché. Paskè sa ki pa chèché pa ka jan twouvé, sa ki pa ka mandé pa ka jan trapé. É nou pa la pou mandé dé moun ni dé nonm, nou la pou pozé linivè kèsyon. Nou kay a sa ki pi ho, sa ki pi fò, é asiré zòt kè dépi nou rantré an démach-lasa, nou kay trapé onlo, onlo, onlo syans é répons, chimen pou nou pran. Alò, Frédéric, jistèman, nou ja palé tibwen, ben, dè pèsèpsyon a ki chalè, ki kanikil, nou palé, nou ankourajé, nou ba jénès an nou ankourajman. É la, nou kay rantré adan on dòt larèl aprézan. Simenn-la ki pasé la, té ni kanmenm on bèl évènman, simenn pasé. Ès ou pé ban nou tibwen pi plis enfòmasyon, paskè ou té ban nou piblisité a? Wi, donk sa fèt dimanch 26, en, o Fondalka Duval, a Kannal, 100 vwa pou dèmen pli bèl. Donk, ben, jouné-la té bèl. Jouné-la té bèl, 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 toubònman. É sé vré, té ni travay abò, en. Mé lè ou vwè rézilta-la, an pé di jòdla kè jouné-la té trè bèl. Alò, 100 vwa pou dèmen pi bèl, ében, sé on lidé a MIR Gwadloup, é nou lyanné avè mouvman Rézistans pi pé vwè jou. Donk, sa fèt an dé tan, en. Lè maten, ben, moun vini, té ni artizan ki té ka èkspozé, té ni ouvèti a manifèstasyon avè gwoup kiltirèl ki té la. É sa déwoulé trankilman. Alò, an vé jis rèvin si 100 vwa pou dèmen pli bèl. Alò, 100 vwa pou dèmen pli bèl, sé rété san vwa. Sa vé di kè bouch a'w bé, bouch a'w fèmé. Ou pé pa palé padavwa ou anvi dèmen pli bèl. É lè ou vwè, lè ou ka dékouvè tou sa ki ka fèt, ou ké enki rèsté san vwa. Éfèktivman, pou dèmen pli bèl. Lè ou ka vwè travay é motivasyon a jénès Gwadloup, ou ka rété san vwa. Sa sé prèmyé 100 vwa pou dèmen pli bèl. Dézyèm-la, sé ou ni plizyè chimen pou rivé a sa fanmi a'w mèt la pou ou. sa yo anvi, sa yo ka swété pou'w. Sa vé di posédé péyi a'w, posédé kilti a'w, vin moun-la kè ou dwèt yé la. É pa imitasyon, pa fotokopi a pon dòt moun. Ou ni on pakèt vwa pou sa, mé fò'w chwazi. Donk sé 100 vwa, sa vé di ou ni plizyè vwa pou pé rivé a posédé péyi a'w, posédé kilti a'w, posédé sa ki ta'w, é vin moun-la kè ou dwèt yé la. Sa sé 100 vwa pou dèmen pli bèl. É 100 vwa pou dèmen pli bèl, sé té osi 100 moun, 100 vwa ki gloriyé lézansèt pou di yo mèsi. Lézansèt ki ja vwayajé an filao, mé osi lé moun ki vivan, ki trasé chimen ban nou. Mi sé sa sa vé di, 100 vwa pou dèmen pli bèl. É an ka asiré'w, ben, lé twa jwenn, é lé twa fè on sèl, é sa bay on bèl jouné. É jou-lasa, nou gloriyé lézansèt ki ja vwayajé é an filao. É an pé di'w kè yo rann nou sa byen, paskè jouné-la té trè ansoléyé. I té trè, pou sa, solèy chofé ban nou menm. Sa enpòtan sa ou ka di la, davwa yo té anonsé tanpèt twopikal. Ében, sé pou sa, é an ka di'w sa, paskè 2 jou avan, té ja ni lapli, é yo té ja di kè pou wikenn-la, ében, té ké ni dlo osi. Ében, an pé di'w kè non, yo té avè nou, é an ka pansé kè yo tout té la. Paskè jan solèy-la té bèl jou-lasa, an ka pansé kè yo fè sa i té fo pou jouné-la té byen pasé. É i byen pasé di débi jikan bout. Alò, nou koumansé a 9 è é nou fin, bon, sa té prévi kè nou fin a 18 è, a 6 è di swa, en. Mé ou sav, lè on biten bèl, ben, toujou ka pran on ti rèta, nou lésé woulé paskè nou té on ti jan voras, en. Donk, sa fin trè byen. Donk, nou té ni artizan ki té si plas, artizan ka fè bijou, artizan ki ka rann lenj a'w pi bèl. Té ni éfèktivman bijou, lenj, té ni on moun ki ka fè jé. Jé pou timoun. Donk, moun-lasa, i ka pòté onlo réflèksyon pou anpéché timoun an nou, jistèman, pran tout lé tèknoloji nouvèl. Donk, an pé twòp dékatyé sé jé a'y la, paskè bon, sé kanmenm li ki travay anlè'y. Donk, pa rèspé a travay a'y, an ké jis di sa an vwè, en. Lè an vwè dé jé a labirent, ki ka fè ègzaktèman men a sé timoun-la travay. Jé pou sé timoun-la kalkilé. Jé pou sé timoun-la twouvé suit a nonb. Mé sa, suit a chif. Mé sa té trè byen fèt, é ou ka vwè kè nonm-lasa, ben, i ka pran tan pi réfléchi, pi pozé kèsyon, kijan pou lèspri a timoun an nou ouvè é pou yo pé ay pi lwen. É moun an vwè, ayo, paskè mwen, lè an vwè misyé-la rivé, an di, a, misyé vin avè jé-la, mé timoun an nou, yo pa jwé avè sa. Ben non. Ben, an twonpé mwen. A, ou té ni on préjijé, Frédéric? Wi, wi. An té ni on préjijé paskè, ou sav, lè nou on koté, nou ka vwè tèlman timoun an nou asi tablèt, si tout kalité téléfòn ki ni, kè ou ka enki désidé kè, oh, ayen pa ka entérésé yo ankò. Ében non. Wi, mé sé sa yo mété la. C'est à vous de faire la proposition. Voilà. É dimanch, misyé-la fè la démonstrasyon. I di, si nou pa ka pwopozé timoun an nou ayen dòt, éfèktivman, yo ké pèd an sa, é lèspri a yo ké fèmé si yo menm. É an pé di'w, té ni on tralé moun dèyè misyé-la di maten jisk'o swa. Kè li menm té jis anbarasé épi kò a'y. Mé sa ki pi bèl, sé kè mwen osi, an ay tèsté lé jé. É an pé di'w, a, sa té bèl. Sa té trè, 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 trè bèl. Alò, té ni sé moun-lasa. An débi d'aprémidi, Ben, té ni on boukantaj avè lé zansien moun ki fè lalit. Donk, avè on bokantaj a pawòl, avè on asosiasion ki sé Pa Djembel. Pa Djembel sé on asosiasion a étidian, mé tout jenn étidian, pa ni on katégori spésifik, en. Moun ka fè kominikasion entènasional, komès, anfen, yo tout réini é yo fè on asosiasion, sé Pa Djembel. É yo fè on bokantaj a pawòl si lalit ki ja mennen an Gwadloup, épi yo pé konprann le pourquoi, le comment de la lutte, ka yo pé fè, kijan yo pé trasé chimen osi pou yo pé pòté pwa a yo adan chanjman a péyi-la. É sé té on bokantaj ki té trè rich paske sé jenn-la té trè alékout. É yo té trè kontan dè vwè kè, ben, yo té pé lyanné avè dé moun ki ja pòté fòs a yo pou péyi-la dévlopé. É sa bay on bèl, bèl, bèl bokantaj. Ok, trè byen sa, Frédéric. Èske tini dé vidéo, dé biten konsa, èske zò... Wi, alò, byen si, ben, kòm, ben, nou, le MIR, nou ka préparé on ti fim, on ti biten. Donk, tou sa ki fèt dimanch. É woté ti-la douvan, souplé, Frédéric. Alò, nou ka préparé on vidéo, sé vré. Fò nou aprann tiré ti-la. Donk, nou ka préparé on vidéo é tou sa ki fèt dimanch ké anlè. Donk, an pé pa twòp dévlopé ankò paske i an kou. Mé sa sèten ke lé moun ki pa té la dimanch, ben, yo ké pé apré, pa la suit, rèvwè tou sa ki fèt. Té ni èkspozision osi si lit ki ja mennen an péyi Gwadloup, pa Le Gong, Le Glas, tout sé moun-lasa, Luc Reynette, nou palé dè Virginie, anfen, èkspozision-la té ka palé dè Virginie Tom, anfen, dè tout moun ki mennen konba o sérié an péyi-la pou fè moun pran pozision, pou fè péyi-la démaré. Ben, té ni on èkspozision si sé moun-lasa. É vwè onlo moun ay gadé, onlo moun té étoné dè vwè tou sa biten ja fèt, tou sa moun ka pran pozision, ka ozé mèt vi a yo an danjé, ki pa pè mèt vi a yo, sé pa ozé, pa pè mèt vi a yo an danjé, lè yo sèten, yo détèminé ke fo péyi a yo sibi on chanjman é ay douvan. Donk, mé Frédéric, èske kay tini on posibilité dè vwè èkspozision-lasa on lòt koté? Wi, alò, èkspozision-lasa ké rèvin, nou ka travay anlè'y pou nou amélioré. É nòmalman, nou ni on manifèstasion ki prévi dan lé mwa a vini, nou ka atann ke, bon, ka sa ka bay pa rapò a Covid. É lè tout biten ké oklè, lè nou ké rèpé démaré an jan nòmalman, èkspozision-lasa ké rèvin. Donk la, nou ka travay anlè'y pou nou pé amélioré, pou nou ba'y tibwen pi fòs, paske onlo moun pozé nou kèstion. Donk, ni dé ti pwen, pétèt ke fò nou konplété. Donk, nou ka travay anlè'y, é lè tout biten ké vin oklè, ben, moun ké pé rèvin vwè osi èkspozision-lasa, paske nou asi on dòt, nou ja ka sonjé a on dòt manifèstasion pou lé mwa ka vin. Ében, sa bon, mé nou ka fè, ében, lafanmi sonjé ke travay-lasa, sé on travay dè, jistèman, pou maké listwa an nou, é sé on travay dè rasanbleman, sé on travay dè konsians, é sa pé fèt, nou pa la pou èskli pon moun. Donk, si tini moun ki osi ka pansé ni enfòmasion fondamantal, délè sa pé manké, pa ézité rapwoché zòt di MIR Gwadloup, pa ézité apòté kontribision a zòt, nou pa ka èskli pon moun. Sé jis on kèstion ke moun pé maké asi sa yo konnèt. É si ka manké dé pati, ében, pa pè vansé é fè nou sav, en, bay enfòmasion osi, bay transmision, bay patajé. Paske sé konsa, sé yenki konsa nou ké konstwi on konsians istorik ki fondamantal, é ke konsians istorik-lasa dwèt èt lyanné adan dinamik Sankofa la, ki sé on rètou adan rasin an nou, a la terre des ancêtres. mé osi fondamantal osi, ében, a tè, tè ke yo vin kriyé Gwadloup é ke zansèt an nou an si viv asi tè-lasa, é ke yo tini dwa a palé a yo, yo tini dwa a désidé a yo, yo tini dwa a chwazi a yo. É sé sa, aprézan, ke nou dwètèt kapab dè mèt an pratik, ében, déja, ka konstwi on konsyans ki kay an sans-lasa, on konsyans istorik. É sé natirèlman ke sa ké déwoulé, ében, on konpòtasyon, on dòt apwòch a kilti, paske si zò obsèvé byen, plis sa kay, plis ni dé moun ki sòti rivé, ki ka prétann ke yo ka métrizé kilti an nou, ke sé yo ki èspliké nou, é ki dékatyé idantité an nou, ki di nou sa nou yé, é la, an ka kwè ke ni on pwoblèm fondamantal lè sé sa. Ében, sé on pwoblèm ki fondamantal menm, en. É kon ou sòti di, an ka réapiyé si sa, sé té on jouné pou nou pé rèpran kilti an nou an men, rèpran istwa an nou an men, pou nou pé savé réyèlman ki moun nou yé, é pou nou pa ba pon dòt moun lè tan dè vin di nou sé yo ki savé plis ki nou. Ében, nou ka vwè ke lakonésans sa fondamantal, ay adan lakonésans fondamantal. É sé pou sa ke adan èspirityalité an nou, èspirityalité, kilti, jan dè viv a zansèt an nou, ke adan sèten branch yo kriyé vodou, adan dòt yo kriyé Ifa, adan dòt yo kriyé Boukongo, adan dòt yo kriyé lè Bwiti. Tini dé prensip kosmik, dé lwa ki ka òganizé lè kosmos. Ében, nou ja vwè on prensip kosmik a la kominikasyon ki ka pèmèt nou, nou, zòt é nou menm, dè kominiké. É la nou ka vwè, ében, prensip kosmik la ke nou ja vwè, sé Danbala. É la nou ka kouté, ében, Nina Simone. Oh, Damballa, come Damballa, oh, Damballa, come Damballa. Think of the wings of a three-toed frog. Eat weeds from the deepest part of the sea. Oh, Damballa, come Damballa. Oh, Damballa, come Damballa. On the seventh day, God will be there. On the seventh night, Satan will be there. On the seventh day, God will appear. On the seventh night, Satan will be there. You slavers will know what it's like to be a slave. Slave to your heart. Slave to your soul. Oh, Damballah. Come, Damballah. Oh, Damballah. Come, Damballah. You slavers will know what it's like to be a slave. Slave to your mind. Slave to your race. You won't go to heaven You won't go to hell. You remain in your graves. With the stench and the smell. Ooh, Come Damballah. Ooh, Damballah. Come Damballah. Ayibobo, ében, sa sé té on chanté a Nina Simone pou Papa Damballah, ki sé on prensip kosmik a la konésans. É Nina Simone sé on chantèz mérikèn, en, afrikèn-mérikèn. É ki zò ka vwè, sé pa fòséman paskè i sé moun Ayiti oubyen pa davwa i sé dirèkteman moun Lafrik ki fèt Lafrik, é i ka chanté on prensip kosmik ki adan tradisyon an nou. Sé on madanm, ében, ki fèt an 33, an 1933, é ki pati kité, ay jwenn lézansèt an 2003. Sé on gran madanm ki jwé pyano, ki chanté, ki maké mizik, ki ranjé mizik, òkèstré mizik. É sé on gran artis ki angajé adan sa ki lit pou la libérasyon, ke yo ka kriyé dwa sivik, mé ki kay pi lwen ki sa. É adan chanté a'y, Frédéric, bon, an sav ke ou po two dyapazon èvè lang anglé la, sé on lang kolonyal, mé davwa sé on lang ki ka pasé prèsk toupatou. Ében, an pé di zòt ke Damballah, dan chanté-lasa, Nina Simone ka palé prèmyé biten dè Damballah, ki sé prensip kosmik la ke yo ka kriyé an divinité di sétyèm jou, ki sé jou a'y, dimanch, en. ki sé le dimanch, é kè i ka kriyé Danbala, ki ka réprézanté lakonésans, ki ka réprézanté lasajès. Adan sitiyasyon ou té la, ében, té tini, é jous aprézan, té ni gawoulé pou lalibèté, pou Afriken-Amériken, é ki té ka fasadé èvè, ében, moun ki mété yo anba chenn, kè yo ka kriyé slavers, ki moun ki ka mété moun anba chenn, ki sé, ében, èsklavajis. É i ka di yo kè èsklavajis-la, yo ké konnèt, ében, yo ké rèsté bloké. Yo ké rèsté bloké, yo pé ké ay ni an paradi, ni an anfè, yo ké rèsté adan, ében, pwòp tonm a yo, paskè sé sa yo konstwi. Yo konstwi dé gran tonbo, dé péyi, sé péyi-la ki vini, ében, dé koloni, ki vini dé plantasyon jéyan, otila yo maré moun, é yo tòtiré moun, ében, sa vé di kè tini on pri a sa. É pri-lasa ki vini. Pas davwa adan tradisyon an nou, lenpinité pa ka ègzisté. I pé pran tan, kon mésajé a Chango ki sé on tòti, on mòlòkòy, i ké pran tan, mé i ké toujou rivé. I rivé, i ké rivé, é lè i rivé, la, i ké désann. Donk sé pou sa kè nou ka di klèman kè nou pa pitit a èsklavajis, nou sé pitit a moun kè yo mété anba chenn, é fò pa nou konfonn davwa kè nou ka viv asi menm tè-la ki désandans a lézèsklavajis, dè di kè nou frè é sè èvè séla ki maré fanmi an nou, ki mitilé yo, ki vyolé yo, ki bat yo, ki imilyé yo, é ki ka kontinyé, ében, adan lojik-lasa, paskè sé davwa sé édikasyon-lasa yo ka ba pwòp pitit a yo. Yo pa adan on chanjman a mantalité a yo. É davwa sé sosyété kè nou ka kriyé jòdi pòskolonyal é pòsplantasyonèl, sa vé di apré lakolonizasyon é apré laplantasyon, nou ka kriyé sa konsa, mé fò pa nou pran véglaj pou vérité. Fò nou analizé, kon nou ka di, Frédéric, analizé an sitiyasyon é davwa, ben, lakonésans, fò i touché konsyans an nou. Fò nou arivé dékatyé an réyalité é vrè sa ki yé. É sé pou sa kè jòdi jou, asi sétyèm jou kè yo ka kriyé, ében, dimanch, nou ka gloriyé, ében, prensip a lakonésans divin é a lasajès, pi touché konsyans an nou, a nou ki jòdi-la la, é konsyans a zansèt an nou ki yo menm té ja touché avè konésans, pou yo enspiré nou. Aché. Aché. Alò, nou ka kontinyé, Frédéric, ou té ka palé nou dan on bèl èspéryans. A wi, wi. On bèl èspéryans, é ou palé dè on jé, dè on aprémidi kanmenm té ni onlo aktivité, èspésyalman jé ki fèt èspésyalman isidan, é kè ou touvé ki té ka titiyé, ében, entélijans é kabèch a timoun an nou é granmoun osi. A wi, wi, mé mwen di mwen menm pri adan, an té bizwen sav kijan jé-la té ka fèt, jan i té ka, pou an té pé konprann li, paskè lè ou ka gadé an aparans, ou ka wè sé on biten ki tou senp. Mé lè ou ka manipilé jé-la, lè ou ka konprann dékatman a jé-la, ou ka rann ou kont kè sé on biten ki trè entérésan é kè sa enpòtan pou mwen kè nou rèvin a la baz a dé biten ki tou senp. Ki pa bizwen ni tout paké, sé tout ti paké branbrann-la kè yo ka mèt si sijé-la é aprézan la. Mé, kon ou ka di senplisité-lasa, jistèman, tout senplisité a'w lasa, ou pa jen ban nou non a moun-la ki té ni jéni-lasa dè kréyé dé jé ki ka sèvi, ében, a fè nou grandi an entélijans é an kapasité a dékatyé. Alò, non a misyé-lasa, sé misyé Calvados. Sé on moun Tibou. Donk, mwen, pèsonèlman, sa sé mwen ki ka palé, sé mwen, Frédéric, ki ka pran sa si mwen. An ka di woulo bravo. Woulo bravo pou travay-la kè i ka fè la. É woulo bravo pou sa i ja koumansé fè la. Donk, an ka ba'y fòs, pi kontinyé, pi pa lagé, paskè i savé, en, tout lé bagay, ayen pa senp. É dépi yo ka vwè kè ou on jan ka vé pòté mannèv, yo ka éséyé dapré fè'w konprann sé on biten ki bon, vwala. Donk, an ka bay tout fòs an mwen, é mwen, an ka di woulo bravo pou sijé-la, é kontinyé, pa lagé, pa lagé. É an ka di on ti fraz, travay-la sé ta'w. Donk fò'w fè sa i fo pou i pé rété ta'w. Alò, si ou ka kouté mwen, Missy Calvados, ou ja konprann ka an vé di'w, travay-la sé ta'w, é òganizé'w pou i pé rété ta'w. Alò, fè sa i fo. Paskè travay-la trè, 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 trè bèl. É vou menm, ou di mwen kè ni on timoun ki vin dimanch asi stand a'w, lè i vwè jé-la ki té la an prézantasyon, i mé ka pléré. Kè i té ka pléré tèlman kè manman-la té oblijé pran jé-la kè ou té mennen pou prézanté la, achté, pi pé ofè timoun a'y li, paskè timoun a'y té touvé, té enmé jé-la toubònman. Donk sa, an ka touvé sa sé on bèl istwa. On bèl istwa, en, ki ka vé di kè, ben, nou pa oblijé ba timoun an nou chato. Nou pa oblijé ba timoun an nou chato, en. Sé nou ki vé pétèt fè kon lézòt. Mé an ka pansé kè timoun an nou sifizaman entélijan pou yo pé vwè la itilité a yo é la sèvo a yo ki ay pli vit. É timoun-lasa, i konprann sa jou-lasa. Donk, woulo bravo ba'w é pa lagé. Mèsi. Donk, vwala. É an té vé osi palé dè gwoup a kilti ki té la, asosyasyon a kilti ki té la, é an ka di yo mèsi. Mèsi a Lakou Véranda, mèsi a Yonn, mèsi a Masko, mèsi a Gayòk, é mèsi a Kalbaska. Alò, donk, mèsi-lasa, sé mèsi o non di MIR Guadeloupe. Mèsi paskè zò réponn é zò té prézan si sit-la é zò fè on bèl travay. Donk, mèsi pou tou sa zò fè pou dimanch. Mèsi osi pou tout lé zartizan ki té la é avè nou dimanch. Mèsi pou zòt. Mèsi pou travay-la kè zò fè la. É sa ka fè an di, é an ka apiyé fò si sa an kay di la, kè nou sé on pèp ki kréyatif. Nou sé on pèp ki fò. É nou pa ni a krenn pon moun. Nou pa ni a krenn pon moun, kè nou ja pwouvé A plis B, kè nou sa fè dé bèl biten avè dé matéryo ki senp. Donk sa an jèn an nou. Donk, mèsi pou travay-la kè zò ka fè la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. É ben, jouné-la fin avè, é ben, 100 moun. 100 vwa, 100 moun ki chanté ansanm. Alò, sé té prèmyé fwa, en, kè sé moun-lasa té ka jwenn pou chanté. Nou, éfèktivman, mwen menm té adan. Donk, an pé di zòt kè nou fè répétisyon apéprè 1 mwa, 1 mwa répétisyon. Nou té ka jwenn é nou chanté chan kilti an nou, chan tradisyon an nou. Nou aprann chanté ansanm. É kòm an té andidan a 100 vwa-la, an pa rann mwen kont réyèlman dè sa sa bay olwen. Mé lé moun ki té la, ki kouté, yo té trè kontan. Yo té trè kontan dè sa yo vwè, é yo té trè kontan dè rézilta-la. Donk, ben, woulo bravo pou tout sé moun-lasa, épi woulo bravo pou mwen osi, paskè mwen osi an té la. Woulo bravo pou mwen osi, é woulo bravo pou tout sé moun-la, paskè an pé di'w, sa bay on bèl lyannaj. Tout moun té ansanm, sa bay on bèl biten menm. Donk, té ni moun a Le MIR. Donk, mèsi pou moun a Le MIR ki jwenn yo adan 100 vwa-la. É mèsi pou lézòt moun ki té avè nou osi jou-lasa, si sit-la, é ki fè kè, ben, gras a yo, ben, nou té ni on bèl manifèstasyon. Donk, an vé rasiré lézòt moun ki pa té pé la. An vé di yo sé té la prèmyè, mé pa la dènyè. Donk, lidé an nou, ben, sé kè nou rèfè'y, ben, chak lanné, apéprè a menm péryòd-lasa. Donk, si zò raté dimanch pasé, Ben, lanné pwochèn, fò pa zòt raté paskè i ké ankò pli bèl. Paskè nou ké amélyoré. Donk, mèsi pou tout lé moun ki té la. Mèsi, mèsi anpil. Zòt ban nou on bèl fòs é on bèl kouraj. An té ka tyenn a di sa jòdla. Mèsi o non di MIR. Mèsi pou travay-la kè zòt fè avè nou la. Mèsi Mouvman Rézistans. Mèsi a tout asosyasyon kiltirèl, tout artizan ki té avè nou. Mé, kon an di tout o débi a fwa, jouné-la té tèlman bèl, tèlman ansoléyé, an konvenki kè lé zansèt té avè nou jòdla. Té avè nou dimanch. Wi. Yo té la. É yo òganizé pou sa té byen pasé. Donk, an ka pwofité osi dè di yo mèsi. An ka pwofité dè di yo mèsi paskè yo té ja té ni lapli, té ni van, té ni tout kalité biten. Ében, sé solèy ki akonpagné nou di maten jiskò swè. Donk, mèsi anpil. A ben, donk, ou ka rèmèsyé lé zansèt. Wi, wi. Mé, wi, an ka rèmèsyé lé zansèt, mé an anvi kanmenm mandé'w on ti éklèsisman pa rapò a sa. Paskè lè nou ka di lé zansèt nou, èskè sé lé zansèt kè lé Éwopéyen, èskè sé lé menm zansèt? Paskè lé zansèt, sé moun ki té ja la avan. Wi. Donk, alò, ban nou on ti éklèsisman, paskè pa rapò a moun pétèt ki pa ka métrizé sa, dapré mwen, fò nou bay on ti éklèsisman pa rapò a sa. Alò, sé on pawòl ki vin onlo, on jan lanmòd, en. Avan té ni moun, dépi ou té di zansèt, yo ka trapé bouton. Aprézan, ou ka di sa prèskè konsi ou ka di sa, ou ka di bonjou. Mé, davwa nou ka di zansèt é kè sa bazé osi asi mo é pawòl fransé-la, fò pa i ban nou twoublaj. Lè ou vwè nou, pitit Lafrik, grenn Lafrik ki simé toupatou, nou ka palé dè zansèt, sé on dimansyon ki lyanné jistèman avèk kilti an nou. É adan kilti an nou, on zansèt, sé pa ègzaktèman sa ki on zansèt adan tradisyon fransé. Adan lang fransé, si nou pran définisyon-la, ében, nou ka fè kon nou abityé, Frédéric, nou pa ka bay manti, nou kay chèché. É asi diksyonè kè zòt ka twouvé asi entènèt, en, sa sé o pli fasil. Zòt ka twouvé, ében, ancêtre, substantif masculin. Alò, prèmyé sans-la, sé aïeul, celui de qui on descend par le sang et qui est le plus éloigné que le grand-père, généralement avec une nuance de respect et de vénération. Alò, tini osi on dimansyon, byen si, ansèt spirityèl ki prékirsè, ki kréyé dé biten, sé sa sa vlé di. Sé on moun ki ay douvan é ki kréyé. É mwen anvi di kè fò nou fè atansyon. Poukisa? Paskè lè ou vwè ou ka di kè on ansèt sé ayèl-la, ében, ki sé moun a san a'w é ki pli élwanyé ki granpapa'w, ében, lè ou vwè ou ka rantré adan définisyon a sa ki on ayèl, Frédéric, ében, ou ka twouvé'w on ayèl fransé, sé sa qui désigne une même lignée généalogique, un ascendant direct. Dans une même lignée généalogique, un ascendant direct. Sa vlé di on moun ki avan'w é ki dirèktèman la. Et l'aïeul paternel ou maternel étant le grand-père ou la grand-mère. L'aïeul est par extension un ancêtre ou, au sens large, un vieillard. Donk, ayèl-la, adan lang fransé, i pé vivan, sé on granmoun, oubyen, paskè mwen an lévé, an té konnèt sa yo ka kriyé ayèl a manman mwen, koté manman, é tini, donk sé té manman granmanman mwen. Donk sé ayèl an mwen. Ou konprann? Mé la twoublaj-la ka enstalé, sé kè ni dé òganizasyon, dé asosyasyon ki jouré asi ayèl é ansèt. É menm si an fransé-la sé prèskè menm biten-la, yo ka di kè on ayèl sé on ansèt é on ansèt sé on ayèl. Adan tradisyon afriken, yo ka fè on diférans. É an réyalité, sé pou sa kè zò ka tann pétèt, ében, lé moun ki adan mouvman kamit afriken, ki militan kiltirèl afriken, ka di lé zansèt méritan. Poukisa? Paskè sé on limit lè ou vwè ou ka sèvi èvè lé zansèt tousèl. Fransé-la ka di'w kè zansèt sé moun a san a'w ki vin avan'w é ki ja pati, ki ja pati kité, ében, dimansyon fizik la. Mé adan tradisyon kamit afriken, ki sòti, ében, asi tè ansèstral an nou, jistèman, ében, yo ka palé dè zansèt méritan. É poukisa? Davwa on zansèt, lè ou vwè yo ka di zansèt, yo ka di egungun, pa ègzanp, an yorouba, non sèlman yo ka palé dè on bann lèspri, dakò, yo ka maché ansanm. Donk, yo pé jen ké di'w on ansèt, yo pé jen di'w on egungun. Yo ka konsidéré kè yo ka maché ansanm é kè yo ka rèsté ansanm on koté, é kè wòl a yo sé dè prévwa pou pitit a yo, donk, prèmyé biten, fanmi a yo, é dézyèm biten, ében, pou nasyon a yo ki sé menm san-la. Ou ka suiv mwen, Frédéric? Non. Alò, prèmyé biten, sé ansèt-la, sé dé lèspri ki ni on rèsponsabilité dè pwotèksyon, dè prévwa pou nou, mé anplis, sé on grad, sé on kalité kè yo trapé. Sé lèspri-lasa, sé té lèspri a moun ki pasé, ki pran pasaj si tè. Davwa, adan tradisyon an nou, pou nou, lavi, ében, sé on pasaj nou ka pran avan nou viré a kaz. Kaz an nou, sé wayòm a lé zansèt méritan, lé egungun. Ka sa vé di? Sa vé di kè sa yo ka kriyé on zansèt méritan pou Afriken-la, sé on moun, lè ou vwè i pran pasaj si tè, i fè tou sa i té pé pou ni solidarité, pou ni viv adan dignité, pou viv pou fanmi a'y, travay pou fanmi a'y, travay pou pèp a'y, rèspèkté libèté a moun, rèspèkté libèté a'y, rèspèkté lanati, rèspèkté kapasité a lézòt, kapasité a lavi. Davwa, mé on pyébwa, fò rèspèkté'y, fò rèspèkté tou sa ki alantou a'w, paskè sé pa vou ki fè'y. Sé pasé ou ka pasé, é fò ou aprann rèspèkté pou lézòt touvé apré'w. Ki fè kè nou ka pati asi on prensip kè lè ou vwè on lèspri sòti an wayòm a lé lèspri ansèstral é kè yo vini si tè, sé kè yo té ni on rèsponsabilité. Lè ou vwè yo vini, yo di, an ka pran angajman a fè tèl biten. É an ka fè'y. É lè ou vwè yo fè tou sa yo té pé pou rèspèkté angajman a yo, sa vé di sé dé lèspri ki ni pawòl, sé dé lèspri ki ni valè fondamantal. É sé asi sa kè, ében, òganizasyon a linivè kosmik ka ègzisté. Sa vé di sa ki yé, sé sa ou dwètèt di. Ki fè kè lapawòl ka kréyé. Sé la kè lé tradisyon a li vin di kè le Verbe s'est fait chair, i kréyé, et cetera. Sé adan tradisyon an nou yo vin pran kè pawòl sé pouvwa. É kè prèmyé pouvwa a'w, sé dè alinyé pawòl a'w èvè sa ou ka fè. Sa ou ka fè. É donk, si lèspri-lasa ki sòti a ka lézansèt é ki vin pran pasaj asi tè, rantré an misyon a'y, fè tou sa i té pé, paskè lapèfèksyon pa ka ègzisté isidan, asi pasaj a latè, ében, i fè tou sa i té pé, ében, i mérité nou tchenbé non a'y. I mérité nou rèspèkté tan-la kè i fè asi latè. I mérité kè lè ou vwè nou tini on difikilté, nou dwé kriyé'y é mandé'y, tanpri souplé, ban nou on pal. Ou sav poukwa, Frédéric? Asi baz a kilti an nou, lèspri pa ka mò. Lèspri pa ka disparèt. É pli ou pran pasaj asi tè, pi lèspri a'w ni fòs, pi i konnèt chimen a latè. Sa vé di kè dépi lè ou vwè yo kriyé'y, ében, i ka vini. É ou sav on biten? Tèlman lèspri a'w pétèt ja fè pasaj si tè, i ni plizyè non. Ni plizyè jan pou kriyé'w. Pas davwa lèspri a'w ja pran plizyè chimen a lavi, ja pasé plizyè èspéryans. Ében, i pasé adan san a'y. Sé pou sa kè i sé zansèt a pitit a'y ki jòdijou ni an dwa dè kriyé'y. Mé i sé osi, i pasé an san a nasyon a'y, ki fè kè nasyon a'y, menm moun ka sanm li, kapab kriyé'y lè ou vwè i pran an dimansyon otila misyon a'y sé té pou an nasyon antyè. Donk, lè ou vwè nou palé dè zansèt méritan, sa vé di sé an moun ki, lè ou vwè i travèsé antankè lèspri, nou té kapab di kè sé an moun ki té drèt an soulyé a'y, té ka maché jan pou i fè, ki té karé adan jan pou i viv, ki té ni prensip, é ki té sa apliké sé prensip-lasa, ki té sa montré, ouvè lavwa. É donk, a moman-lasa, sé an égoungoun. Sa vé di kè sé on lèspri ki ni an fòs èspésyal é ki kapab édé nou lè ou vwè nou té ni difikilté. É sé pou sa kè pou konpansé limit a lang fransé, ében, lé militan kiltirèl aprézan ka di lé zansèt méritan. Méritan. Dakò. Davwa nou pa ka kriyé tout moun ki an san an nou, èspésyalman nou ki fèt Ozantiy, ében, nou sav kè le viol ègzisté. Nou sav kè présyon sosyal ègzisté otila kè si ou té vé ni an lavi ki pa two rèd, fò ou ni an moun ka klèsi san a'w. É nou rantré adan fonksyònman a plantasyon-lasa, fonksyònman kolonyal-lasa, ki ka fè kè yo valorizé moun a zyé klè, moun a po wouj, é moun a chivé plat. Sé pa an mépri kè an ka voyé ba moun, mé sé an réyalité. Kè fò konprann kè moun ki tin chivé grenné, moun ki tin koulè charbon, moun ki tini pétèt zyé kon tan mwen menm é kon ta'w menm ki pa ni an koulè èspésyal, ében, yo pa ka mété yo douvan. Yo tini plis éfò pou yo fè, pou yo pwouvé kè yo tin valè adan sosyété-la. É sé la nou yé la. Alò, sé pou sa kè lè ou vwè nou ka palé dè zansèt, nou pa ka di tousèl zansèt, mé nou ka di zansèt méritan. Alò, dé kèsyon, ou ké pé ban mwen on répons si lé dé. Alò, zansèt méritan, donk sé obligatwaman moun ki ja vwayajé. Èskè zansèt méritan, èskè sé toujou on moun a fanmi a'w oubyen on vwazin a'w oubyen on moun ou ka vwè ka pasé? Èskè tout moun pé zansèt méritan é ka i ka fè kè ou ka élvé o ran dè zansèt méritan? Alò, prèmyé biten, sé lè ou vwè, ka i ka fè kè ou ka rivé a nivo-lasa. Prèmyé biten, sé dé rityèl kè yo ka fè pou pèmèt vou dè rèvin lè ou vwè ou tini a rèvin, é kè ou rantré, sizé, pran plas a'w aka lézansèt. Dakò? Sa vé di kè sé rityèl-lasa ka édé nanm a moun-la ki travèsé la a pa pati èvè pon règrè. Ou konprann? Tout dosyé a'y soldé, lèspri a'y trankil, i ka vwayajé, i pa ka règrété tan a'y pasé, i pa mò adan on vyolans èspésyal, i fè tan a'y, i mò avè on èspès dè pè, èvè on laj. Sé sa ki onorab, sé dè pati kité latè é ou sav kè ou té ja ni on laj, ou té granmoun. Wè, sé sa ki onorab, sé sa ki rèspèktab, dè pati granmoun. Sé on dram dè tini jénès ka mò. Pa vré? Wi. Donk, èskè jénès pé zansèt? Sa difisil. Sa difisil. Dakò. Apa si sé té on zansèt ki té ni on misyon trè èspésyal é i fin gran bonnè misyon a'y, é i pati kité latè paskè la, wayòm dé zansèt manké'y twòp. Ou ka wè? Sa rivé, en, ou ka pran Toutankhamon, pa ègzanp, ki sé on farawon, on fari, ki pati kité latè a 19 lanné asi tèt a'y. Travay a'y kè i vin fè, sé woumèt si pyé on tradisyon ki té ja jennen èvè onlo, onlo chanjman. É i woumèt si pyé on èspès dè glwa a sa yo ka kriyé Léjip antik, é ki té Kémèt. Donk, jòdijou, jous jòdijou, moun ka rèsté sébékwé si kantité richès Toutankhamon té tini, é kantité sa i fè adan ti moman kout. Ki fè kè yo ka èspliké'w kè i pati, paskè i té ja fin sa i té pou fè. Sé on lòt jénérasyon ki té pou pran lanmen. Dakò. Ou ka vwè? Donk, on jénès, wi, kanmenm i pé vin on zansèt, mé sé kondisyon èspésyal. Sa sé èspésyal. Sa sé èspésyal. Sa èspésyal. Mé sinon, sé dé rityèl èspésyal ka fè kè ou ka soldé tout kont a'w, ou pa ni ayen ka règrété, paskè règrè pa ka édé'w pati kon i fo. Ou ka vwè? Donk, sé on tradisyon òganizé, èstriktiré, èvè dé zansyen ki konnèt lé rityèl, ki ka fè sa ki fo pou pétèt lavé mò-la, òganizé èspas-la, véyé-la, òganizé lé rityèl ka fèt, asi pétèt on simenn, asi 9 jou, asi 40 jou. Sé dé jou, dé kantité jou, dé péryòd ki ka fè kè lèspri a on moun ki travèsé ka pasé dé stad. Sa pa krétyen, en. Sé krétyen ki vin pran sé chif-lasa a kaz an nou. Paskè tradisyon an nou ni plis ki 100 000 lanné dè pratik. Donk, sé pratik-lasa, sé tradisyon-lasa, sé rityèl-lasa fèt a dé péryòd èspésyal, a moman-la moun-la travèsé. É joustan, ében, i pran on lanné, dé lanné, sa ka dépann, en. Ni dé fanmi, yo ka pati vitman, ou ka révéyé yo, yo ka vin ba'w mésaj. É ni dé sa, ou pé rèsté 20 lanné, ou pa jen révéyé yo, ou pa jen vwè yo. É pétèt si ou vwè yo adan on rèv, sé pasé yo ka pasé, yo pa kapab palé ba'w. Poukwa? Paskè sa ka mandé lèspri-la dè sèvi é fòs énèjétik a'y épi palé ba'w. Donk, fò sé on lèspri ki té ja libéré'y antankè moun é ki pa té maré adan véglaj, ki pa té tonbé adan kouyonnad a kolonyal, dè kwè kè rèlijyon sé on vwa pou la libérasyon dè lèspri. É ki fè kè moun-lasa ka ni on fòs èspirityèl, kè si i tini on pawòl a plasé ba'w, si i vé maké on biten asi on papyé ba'w, si i vé mennen'w on koté, i ka vin vwè'w, i ka vin ba'w mésaj lè i vlé. Lè i vlé, toutafè. Ou ka vwè? Ok, mwen vwè. Ében, Frédéric, nou ka pran on pòz, en, on ti kanpo, paskè sa ka fè on bèl kantité enfòmasyon. Nou ka fè on kanpo, épi apré sa, ében, nou ké wondi pawòl an nou, avan, ben, nou laché lafanmi. Nou ka kouté on mòso ki sé jistèman Hommage à la divinité. Sé on mòso kè an byen enmé, sé on konpa La Perfecta. Fanmi an mwen ka di mwen sé pa lajan mwen. Mé an enmé sa, sé sa ka mété lajwa. É nou ka kouté. Le solèy lévé le maten, adan gran syèl-la. Kè tout ti zwazo an gété paskè yo kontan. Mwen ka mété kò mwen a priyé la divinité pou i akòdé mwen bonté gras pou tout lajouné. Oh, le solèy lévé le maten, adan gran syèl-la. la divinité, pou i akòdé mwen konté dwat pou tout lajouné. Sèl bagay ka fè mwen plézi, sé lè mwen an bon ti chéri. Sé ou sèl ki tout rèfij mwen, sé anba'w sèl mwen lé mouri. Sèl bagay ka fè mwen plézi, sé lè mwen an bon ti chéri. Sé ou sèl ki tout rèfij mwen, sé anba'w sèl mwen lé mouri. Ay, ay, ay. Tjenbé la. Sèl bagay ka fè mwen plézi, sé lè mwen an bon ti chéri. Sé ou sèl ki tout rèfij mwen, sé anba'w sèl mwen lé mouri. Sèl bagay ka fè mwen plézi, sé lè mwen an bon ti chéri. Sé ou sèl ki tout rèfij mwen, sé anba'w sèl mwen lé mouri. Y a pas de bruit. Alé, oh lol. Alé, oh lol. Souké, souké, souké. Hey! Dansé flo-flo. Dansé flo-flo. Ha, sé té La Perfecta avè nou, avè La Divinité. Sa sé on bèl mizik, Frédéric. Ah, mèsi anpil, mèsi, mèsi, sé on bèl mizik. A chak fwa an ka tann li, an ka oblijé dansé, en, donk. Ah, sa sé lajwa asiré. Wi, sé lajwa asiré, mèsi. Ok, ok. Ben, nou ka jistèman wondi pawòl-la, en, ni onlo, onlo biten nou pé di asi lézansèt, en, pou kèsyònman kè nou tini, paskè davwa sé on rèpozisyònman kè fò nou fè asi konsèpsyon an nou dè sa ki zansèt méritan. É pétèt, en, adan lé jénérasyon a vini, ében, fò nou ké chwazi dé mo plis adan latradisyon, dirèkteman adan lang Lafrik, pou nou sèten kè nou rantré an vibrasyon a sa ki ka rèprézanté lézansèt méritan é kè nou lésé dèyè konsèp kolonyal-la ki ka mété nou adan an twoublaj. Vwala, mwen, sé sa an ka vwè, Frédéric. Ben, éfèktivman, en, dè tout mannyè, an ka pansé travay-la, sé ouvè, sé ouvè, ouvè, sé pòt ki ja ouvè, donk sé a nou dè antré adan'y é dè fè sa i fo, ben, pou lèspri an nou kléré, é sa, ben, an ni fwa an sa, é an sav nou ké rivé an bout. Alò, avan nou di ovwa, anvi pa rapò a dimanch, an oubliyé di kat moun mèsi. Alò, an oubliyé di Lucien Comminges mèsi, Aurel, é Maritza, é misyé Teddy Pélissier. An oubliyé di yo mèsi, an ka èskizé mwen. Donk, mèsi paskè yo akonpanyé nou pou lé 100 vwa. É sé gras a yo, ben, kè nou an jan mèt vwa an nou égal pat égal mòdan pou nou té pé chanté ansanm. Donk, mèsi a sé moun-lasa. É an ka kontinyé, ben, an ka di zòt mèsi pou kouté a zòt. Mèsi pou fòs-la kè zòt ka ban nou la. É an ka rimèsyé spésyalman lé zansèt pou dimanch. Mèsi, mèsi anpil. Bèl simenn pou zòt tout é bèl gogo. Aché, ben, nou ka rimèsyé, ben, nou pa jen di asé mèsi, pa jen ni twòp gratitid, fò nou konprann sa. Sé on vibrasyon ki fò, ki pwisan. É nou, o myé, nou pa pè di mèsi. Donk, nou ka di, ében, nou ka rimèsyé, byen si, lé zansèt, lé zansèt méritan ki fè ke, ben, nou sizé la èvè zòt, nou ka bokanté, nou ka patajé, nou ka simé grenn pou réfleksyon. Sé dinamik a Sankofa la, nou ka swété ke, ében, émisyon-la kontinyé grandi, é konsyans an nou kontinyé grandi, pou démach an nou kontinyé woulé. É an ka swété, ben, ke tou sa ki, menm si sé vakans ke nou ka fè, kèlanswa ke sé travay nou adan, ében, nou ka swété nou on bon solèy pou simenn-la ki ka vini la. Simenn pwochèn, nou pé ké ansanm, sé lòt simenn-la. Alò, Frédéric é mwen menm, nou ka swété zòt, en, é nou menm, ében, on bèl fòs, on pakèt kouraj, épi pou nou maché adan chimen a dignité. Nou ka kouté on mòso avan nou pati, a on bèl madanm. Nou sòti, nou fè tibren Lamérik, nou fè, ben, Gwadloup, nou fè Matinik. La, nou ka kouté on mòso dirèkteman a Trinidad, èvè Calypso Rose, ki ka chanté, ben, Back to Africa. Back to Africa, viré Lafrik, viré Lafrik an konsyans an nou, viré adan sa nou yé, Sankofa. Aché. Aché. Sitting in another man land, I only suffering. Toiling up another man land, I getting nothing. My culture, creed and race, wherever it was placed, I go find it. Oh yeah, I go find it. I want to go, but the land too far. I want to go, and I begging Jah. Over Zion land, say many, many moons yonder. I want to go back to Africa. Please help me. I want to go back to Africa. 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 All day long mi a roam mi land, can't rest in peace inna Babylon. Got to go back to mi country. A wah ya say? Got to go back to mi country. A wah ya talk? I want to go back to Africa, the rightful land of mi grandmother. I want to go back to mi country. A wah ya say? Got to go back to mi country. Back to Africa. Back to Africa. Back to Africa. Back to Africa. This is Caribbean Vibes.